Pamiarsa, akéhnyané krama sané numbas banten Saraswati dados kahanan sané nglimbak ring tepengin mangkin. Punika mamargi sangkaning mawasanané galah antuk ngaryanin banten, miwah nénten wénten sané polih galah antuk ngaryanin napi malih ring wewidangan perkotaan. Tios punika, kawéntenan daging banten taler dados pamidabdabnyané. Ring sajeroning ngaryanin banten sané jangkep tur anutin pakem, kabuatang panguruhan miwah kawagedan. Kahanan puniki sané ngawinang akéh kramané kadaut ngrereh pamargi sané dangan utawi praktis, inggih punika numbas banten saking tukang banten wiadin dagang banten. Indiké inucap sakadi sané kapanggih ring Pasar Anyar Sari, Batu Kandik, Dénpasar, krama maosang sayan kawantu yéning numbas banten anggén mayadnya. Mandi aja. Terus beli? Beli. Apa alasannya? Karena tiang jualan kan sibuk. Oh. Oke, pagi jualan, siang nyari barang, malam juga nyari barang. Oke, dan pasti tetap beli untuk Beli, pasti. Yén dumun-dumun tiang makarya ring rumah. Tapi untuk hari ini karena kegiatan banyak, dadosnya numbas tiang ngéten. Berapa? Juga suksemana pateh. Berapa pieces belinya biasanya, Bu? Tiang belinya empat. Kahanan puniki nuldulin nglimbaknyané sektor ekonomi kreatif Bali, sané mangkin akéh kramané wiadin usaha kecil menengah UKM sané uleng ring tata cara ngaryanin miwah ngadol makudang-kudang soroh banten, rumasuk banten Saraswati. Tios nagingin pangaptin saking kramané ring pasar, taler sadia nrima pesenan sané akéh. Bila 150 lah, udah sampai nyerahan. Ada yang mesen gitu, sama ngecernya. Lebih rame 6 bulan yang lalu. Sekarang kan keadaannya udah lain. Apa alasannya, Bu? Ini, apa namanya, pasarnya sudah banyak sekarang. Persaingan itu, Bu? Ya, persaingnya udah banyak sekarang. Kalau dulu kan lain. Belum jual untuk dagang-dagang. Ya, kalau sekarang kan dagangnya sudah bikin dia sendiri. Astungkara wénten. Berapa laku? Karena mangkin hari rayanya per satu niki komplitnya nika 8.000. Udah laku buling tuh, Bu? Tadi pagi wénten lah sekitar 50-an. Kalau kemarin sama sih 50 aja, Mas. Nanging sané kaurati, dresta antuk ngaryanin banten praragan nénten ja sampun ical. Kantun akéh sida kapanggih ring padésanan miwah keluarga, utamanyané sané ngembel becik dresta antuk ngaryanin banten nyanggra upacara. Ketahnyané parikrama inucap taler mawasana becik ring sajeroning nincapang pasikian, rasa manyama braya keluarga, tur nangiang panguruhan inucap majeng para yowanane. Kawéntenan punika nyinahang alikan jagat pantaraning dresta miwah modernitas ring sajeroning kauripan krama Baline. Lianan punika, taler becik antuk ngembel tatwa leluhur nglintangin upacara, saha nglimbakang adaptasi kauripan modern sane sayan dangan utawi praktis. Indrawan, Bali TV.